Hello, welcome back to my channel, guys. Aro apni khan sob ke advance Happy New Year janai di ase. Aro jitu moikhan bacha time pra na mili kena dangor hoa sati na Mongcham Khung koina moikhan group ekta khuli na New Year la volunteers aro chairperson duita khila ase. Aro ai ekbar toh ena khilabo koina kotha kuri na moikhan 2026 la moikhan aji toh kam kuri ase. Etu tahan ke khilabole la kauri khan kati ase aro kunuba khan tirpal khan ki ki lagai ase. To chalo, to tate ena continue kuribo. Etu ase dei, volunteers khan dibole la ghor. Moi la treasury toh etu ase. Finally, Happy New Year. Happy New Year. Love you all. Yate kiba ekta likhi ase. Oh, YouTube te enga. Enga jaba ni ma Fortuner su selen. Jaba ni. Kiba ekta likhi ase. Khatam ho jil dikhai dibo dei. Sir, apni bi ekta duita kotha koi dibi viewers khan ke. Bishi khushi ase, ami khan January te pratna kuri kena shuru kura nishina, Isor morom pra aji December date 31 pohonchai dia karne Isor ke dhanyabad di ase. Aro yate ami khan Mongcham Khung koi kena ami khan 10 jon bacha time pra ami khan friendship banai kena aha. Isor pra aji tak ami khan la jivan aro family sob bachai di kena rakha, bachai kena rakhe dia karne Isor ke thanks di kena ami khan etu New Year toh celebrate kuribo koina ami khan olop hoile bi Isor la kam kuribo koina aha nishina aji Isor pra pohonchai dise. Sob Isor laga opor te hi rakhi dia ase. Thank you. Thank you, sir. Etu ase moi la president na, moi group laga. Etia moikhan notun bosti te kauri dhuribole ahi kena ase. Apni toh etia mori jabole ase. Ebole sabi ro. Biya napabi, bhal kam de lobole. Biya napabi de. New Year nam de apni khabole ase. Chalo, chalo. Muribo, muribo. Etu ase dei, moikhan la treasury toh. President tai ase, aro finance tai ase. Kauri laga dam dibole ulai ase. Kauri malik, malamal. Jano, malik to mui ase to. Hoile bi na, apni bhat bishi khilai ase de, nomora ase de. Etu to janibi na. Party mui ekko bi khila nai to. Eh, misa nakobi de. Kile misa kobo? Mongcham Khung. Chalo. Thik pura bhangai di. Moikhan laga president sahab to etu ase. Aro advisor tu yate ase. Guys, etu ase de, moikhan aji mara toh hei Mongcham Khung ase, 2026 New Year khila ase, volunteers khan na aro chairperson. Sorry. Wiring la mistri. Yate kiman jun dikhi ase, sob moikhan group la ase, Mongcham Khung na. Baba aise na? Uncle aise. Enjoy kuri ase de. Kuribo lage to. Amat. Oh, chalo na. Aga, aga. Aga, yappa, yappa. Aro yate ase. Sob manu itya toh cha kha ase. Chuka toh mong ya ko. Aro moikhan la didi toh yate ase. Ruko zara. Thik pra khabi de. Chalo, chalo, chalo. Fat first khabi, phone te jarabi na, kiman tuk pra kha ase. Hali na khabi. Mera majo. Easy. Kumira de, aso ba de, ba de. Ai, ai, ai. Bhal pra khabi. Moikhan ke modot kura khan toh etu khan ase de. Didi bhoini khan hi ase sob. Thik pra katibi de. Mongcham Khung. Etu khan ase. Sorry. To guys, aji la video toh iman te khotom kuri dibo, aro kali bi upload kuri dibo. To moikhan bi itya bhat khai na gana hikabole ase, hikai na aro church te jabole ase. To sabi, moi la sathi bi yate ase. Bhal pra khabi de. Chalo, to next video log kuribo de. Bye, Jai Hind.